الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وشرفنا برسوله عليه أفضل الصلاة والسلام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Веза сийлахь волчу Дала вай цхьаьнакхетар шен дуьхьа дойла, Дала вай дӀасакъастар, къинойх цӀандина дӀасакъастар лойла-кх вайна. Вайна герга беана Рамадан бутт. Рамадан бутт аьлча, массо а стеган бӀаьрг сел болу, дог сел долу, ойла сел йолу. Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь оцу Рамадан беттах лаьцна боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ХӀай ийман диллинарш, боху Дала, ша шуна ферз дина тӀедиллира мархин бутт кхабар, шул хьалха хилла долу умматашна марха кхабар тӀедилларх тера, لعلكم تتقون, шу Делах кхоьруш хилийтархьама. Дала вайл хьалха умматашна марха кхабар тӀедиллина шен куц долуш, шен кеп йолуш, шен хан йолуш. Иштта Дала Мухьаммад умматна а тӀедиллира мархин бутт кхабар. И марханаш кхабар тӀедиллира Дала. ХӀунда диллира хьуна аьлча, Делах кхераре вай кхачийтархьама. Мархин бутт тӀебеача, ойла сел хӀунда йолу те, дог а делла хӀунда ло те аьлла хаттар кхолладелча, тамашийна дац хьуна миллагӀа волу стеган бӀаьрг сел балар, ойла сел ялар, дог къагар, хӀунда аьлча беттанаш юкъера, хенаш юкъера уггар сийлахь йолу хан ю и, уггар беркате йолу хан ю и. Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь аьлла: и бен цу хьокъехь деана къамел ца хилча, тоам бара вайна вай дог къага а, вай ойла сел яла а, вай дегнаш къегина хила а. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: أيها الناس، أظلكم شهر عظيم مبارك. Мархин бутт тӀебалале, аьлла-кх пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀай нах, шуна тӀебеана шуна беза а, сийлахь а, беркате болу бутт аьлла. ТӀебеана-кх вайна, герга гӀоьртина-кх вайна беза а, сийлахь а болу, беркате болу бутт. شهر فيه الليلة, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, خير من ألف شهر. Шуна тӀебеана шуна беза а, сийлахь а, беркате болу бутт аьлла-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И кхо дош бен ца хилча, тоам бара-кх миллагӀа волу муъмин стаганна оцу мархин бетта кхача сатийса, оцу мархин беттан сатийса, и дӀаболучу хенахь гӀайгӀане хила тоам бара-кх цунна. Элчан асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, цара олуш хилла: мархин бутт дӀабаьлча, шо шина декъе декъалора шайна. Шина декъе декъалора шайна шо, ялх баттана сагатдора шаьш и мархин бутт дӀабаларна. Ялх баттана сатуьйсура шаьш аьлла, и мархин бутт тӀебогӀухьара бохуш. Цу кепара муъмин нах, Делах кхоьруш болу нах сатийсина болу бутт вайн герга беана. Делахь, мархин бутт тӀебеача, цхьаверг самукъадаьлла го вайна, важаниг гӀайгӀане го вайна. ГӀайгӀане гуш волчунна самукъадалийта, цунна ойла цӀанъялийта, сатуьйсуш волчунна сатийсам кхин а алсамбаккхархьама, тӀееана йолу хан еза юй хаийтархьама, билгалдоккхур ду вай оха мархин беттан дозаллаш. Мархин беттан дозаллаша, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь аьлла: إن الجنة لتتزين من سنة إلى سنة. ХӀора шарахь, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсамане кечло хьуна аьлла. ХӀора шарахь ялсамане кечло аьлла. Ялсамане кечло бохург ду. Дала и ялсамане кхоьллича, Жабраил-малик дахийтина цу ялсаманега хьажа. Жабраил-малик ялсаманега хьажа а хьаьжна хьадеача, Дала хаттар дина цуьнга, ша кхоьллина йолу ялсамане муха карийна хьуна аьлла. Жабраил-малико аьлла-кх: وعزتك وجلالك, хьан сийлаллица а, олаллица а дуй бу ша, я АллахӀ, везан Дела. И ялсамане юьйцуш хезниг, цу чу са кхочуш Ӏийр ма вац аьлла. Оццул хаза кхоьллина йолу ялсамане кечлуш ю аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀора шарахь кечлуш ю и, мархин баттана кечлуш ю и. Мархин бутт тӀебеача, ялсаманица дехар до аьлла, ялсаманица кхайкхам бо аьлла Деле. ХӀун бу и кхайкхам цо беш берг? Я АллахӀ, везан Дела, хьан лола дешчарех бахархой лохьа шена олий, дехар до аьлла, марха кхобушчарех, Ӏибадат дешчарех, таравихьаш дешчарех, царех бахархой лохьа шена олий, дехар до аьлла. Кхечу хьадисехь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху: إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة, мархин бутт тӀебеача, Дала шен омраца ялсаманин неӀарш дӀайоьллу аьлла. Ялсаманин неӀарш. Цундела муъмин нах, Делах кхоьруш болу нах, Дела хьехош болу нах сатесна бу оха мархин бетта кхача. ХӀунда аьлча Ялсаманин дакъанех дакъа ду хӀара. Ялсамане яккха луушчун хан ю хӀара. Оццул беза а, сийлахь, беркате бутт бу хӀара. Делахь а вай хьехамехь билгалдоккхур ду вай, оха мархий беттан дозаллех дозалла билгалдоккхур ду вай. И дозаллаш хӀун ду хьуна аьлча, ялх дозалла ду оха мархий баттахь. Царех цхьаъ бен оха мархий бетта чохь ца хилча, миллагӀа волу муъмин стаго: «Я АллахӀ, везан Дела, ма хьашто йолуш ву со оцу бетте, ма хьашто йолуш ву оцу хене со», бохуша, дехар а деш, беха а боьхуш, цу хене кхача а гӀерташ, миллагӀа волу муъмин стаго сатуьйсур йолу хан ю-кх хӀара. Уггар хьалхара долу дика, Дала оха мархий баттахь муъмин нахана кечдина долу дика, и хӀун ду хьуна аьлча, магӀфирату ззунуб, къинош гечдар. Иблисо вайна тардеш дерг хӀун ду хьуна аьлча, вай ваьш, вайх тамаш бар, иза иблисо вайна тардеш долу хӀума ду. Амма стаг шеца бакъале волавелча, стагана хӀун карадо хьуна аьлча, дуккха а ледарлонаш карайо-кх цунна. Дуккха а ледарлонаш карайо цунна, Делан къинхетаме ша хьашто йолуш вуй хаьа цунна, Делан къинхетаме са а туьйсу цо. Цу кеппара миллагӀа верг вайх хьалаьцча, дуккха а ледарлонаш йолуш ду-кх вай. Дала шен къинхетам бина воцург. МиллагӀа верг вайха дуккха а ледарлонаш йолуш ву, ледарло йолуш стага сатуьйсуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, цо Делан къинхетаме сатуьйсу-кх цо. Уггар хьалхара оха мархий баттахь Дала бусулба нахана кечдина долу дика хӀун ду хьуна аьлча, магӀфирату ззунуб, къинош гечдар. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь боху: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Мархий бутт кхаьбна волу стаг, Дала шена ферз дина тӀебиллина буй и мархий бутт хууш, Делера ял езаш цо и кхабахь. Дала тӀебиллина буй хууш, Делера ял езаш цо и кхабахь, «غفر له ما تقدم من ذنبه», яхана заманна цо летийна долу къинойх Дала цӀанвийр ву аьлла и. Кхечу хьадисехь боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Мархий бутт ларбина волу стаг, буьйсанаш денйина волу стаг, таравихь ламазаш дарца, хӀунда аьлча вай массо а махкахьа марха мел кхобуш волу стаг таравихь ламазе воьду-кх, таравихь ламазаш лардо-кх, ах буьйса яллалц уьш деш, къахьоьгуш, Деле хьесталуш къахьоьгу-кх нах. ШолгӀа долу хьадис цу хьокъехь деаниг: мархий баттахь буьйсанаш денйина волу стаг, Делера ял езаш цо уьш денйинехь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун боху? Яхана заманна цо летийна долу къинойх цӀанвийр ву и боху. КхоалгӀа долу хьадис: Лайлатул-Къадри буьйса денйина волу стаг боху мархий баттахь, Делера ял езаш цо и ларйинехь, тӀаьххьара 10 буьйса ю-кх и, цо и ларйинехь, Дала яхана заманна летийна долу къинойх цӀанвийр ву аьлла. ШолгӀа долу дика, хьалхара дерг къинойх цӀандар, шолгӀа долу дика мархий баттахьа муъмин нахана Дала кечдина долу шолгӀа долу дика, и хӀун ду хьуна аьлча, «عتق من النار», жоьжахатин цӀарах синош хьалхадахар. Жоьжахатин цӀарах синош хьалхадахар. ХӀора буьйсанна, мархий беттан хӀора буьйсанна Дала жоьжахатин цӀарах хьалхадохуш синош ду. «ولله عتقاء من النار في شهر رمضان». ХӀора буьйсанна мархий баттахь Дала жоьжахатин цӀарах хьалхадохуш синош ду. Хьенех-хьенех жоьжахатин цӀарах хьалхаваккха, хьенех-хьенех жоьжахатин цӀарах хьалхаваккха ца лаьа вайна тӀаккха. Ваьш жоьжахатин цӀарах хьалхадахийта ца лаьа вайна. Къинош гечдайта ца лаьа вайна тӀаккха. КхоалгӀа долу дика оха мархий баттахь Дала муъмин нахана кечдина долу кхоалгӀа долу дика, иза барам боцуш ял ялар. Барам боцуш ял ялар. МиллагӀа йолчу хенахьа ял яккха къахьега дезаш хуьлу, амма мархий бутт муха бу хьуна аьлча, цхьа кӀеззиг ахь къахьегча, цхьа кӀеззиг хьо дӀагӀиртича, Дала барам боцуш ял луш бутт бу и. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ومن أدى فيه فريضة», аьлла, оха мархий баттахь ферз кхочушдина волу стаг, кхечу баттахь 70 ферз кхочушдинчу санна ял хир ю цунна. Оццул дукха ял луш бутт бу хӀара. Кхечу хенахь, миллагӀа йолчу хенахь вай цхьа дика дича, Дала 10 дика дӀаязйо. Мархий баттахьа 70 дика дӀаязйо. Уьш цхьаьна тоьхча, 700 дика хуьлу. Мархий баттахь дина долу дика 700 дика санна дӀадазош ду. Цхьа сом делча, 700 делча санна. Цхьа ламаз дича, 700 динча санна. Цхьа дика дош аьлча, 700 дика дош аьлча санна. Цхьа Къуръан аят дешча, 700 Къуръан аят деш санна, ял дӀаязош оццул беркате бутт бу хӀара мархий бутт. Иза миллагӀа динчу диканна хуьлуш йолу ял ю и, амма оха мархий баттахь марха кхобуш волу стеган ял, иза Далла бен хуур йоцуш ял ю. «الصيام لي», аьлла Дала къудсий хьадисехь, марха шена ду аьлла, ша цунна бекхам бийр бу аьлла. Шена ду марха аьлла, ша цунна бекхам бийр бу аьлла. Хьовсал шу мархий баттахь миллагӀа йолу Ӏамал Дала сов яккхар муха ду хьуна аьлча, милла волу стагига ахь марха дастийтича, и марха дастийтар хир ду хьуна боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан къинош гечдар хир ду хьуна. Хьан къинош гечдар хир ду хьуна. Хьо жоьжахати цӀарах хьалхаваккхар хир ду хьуна. И марха кхаьбна волу стагана хилалуш йолу ял хир ю хьуна боху. ДоьалгӀа долу дика оха мархий баттахь Дала муъмин нахана кечдина долу доьалгӀа дика, и хӀун ду хьуна аьлча, истиджабату дуӀа, доӀин жоп далар. ДоӀин жоп далар. Дала оха мархий баттахь хан ю, Дала юха ца тухуш доӀа ду оцу хенан чохь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху: «Ва лиссаими Ӏинда фитрихи даӀватун ла турад». Марха кхобуш волу стагана марха достучу хенахь Дала юха ца тухуш доӀа ду хьуна боху. Марха достучу хенахь хи молийла вай, я хурма юийла вай, вай цу меттехь дина долу доӀа Дала юха ца тухуш доӀа ду кхин. Марха багахь долуш ахь дина долу доӀа юха ца тухуш долу доӀа ду хьуна. ПхоьалгӀа долу дика оха мархий баттахь Дала кечдина долу, иза Мухьаммад умматана делла долу совгӀат ду Дала. И пхоьалгӀа долу дика хӀун ду хьуна аьлча, оха мархий баттахь цхьа буьйса хилар ду-кх, Лайлатул-Къадри бохуш йолу буьйса. И цхьа буьйса езагӀа ю хьуна, 1000 баттал езагӀа йолу буьйса ю и. 1000 бутт, 94 шо хан ю и. 94 шарахь йина йолу дика Ӏамал цхьана агӀор йиллича, Лайлатул-Къадри буьйсанна йина йолу Ӏамал, дика Ӏамал вукху агӀор йиллича, Лайлатул-Къадри йина йолу буьйса езагӀа хир яра аьлла. ЕзагӀа хир яра аьлла, оцу 94 шарахь йина йолу Ӏамалал цхьана буьйса ю и. Дала Мухьаммад умматан совгӀатана елла буьйса ю и. 1000 баттал гӀоле ю и. 1000 баттал гӀоле ю и. ТӀаьххьара долу, ялхалгӀа долу дика, Дала оха мархий баттахь муъмин нахана делла долу диканех дика ду и, и хӀун ду хьуна аьлча, Дала марха кхобуш волу стагица дозалла дар. Марха кхобуш волу стагица дозалла дар. Дуьнен чохь адамо шен цӀе яьккхича хазахета стеган, дозалла хета цунна. Делахь Далла гергахь шен цӀе яьккхича мел деза хила деза, мел деза ду Далла гергахь шен цӀе яьккхича. Марха кхобуш волу стеган хьокъехь Дала олу аьлла къудсий хьадисехь, шен гергахь долу маликашка олу Дала: «Унзуру, я малаикати, хьовсал, хӀай сан маликаш, Ӏабди, сан лай ву», олу боху Дала. «Тарака таӀамаху ва шарабаху ва шахватаху». Кхо хӀума дитина цо, олу боху Дала. Даар дитина цо, малар дитина цо, дегӀан лаам битина цо. Шен дуьхьа, олу боху Дала. Шен дуьхьа дитина цо и кхо хӀума. Даар, малар, дегӀан лаам. Цул тӀаьхьа олу боху, тешалле хӀитто ша шу, хӀай сан маликаш, оцу шен лайна ша гечдина хиларца. Веза-сийлахь волчу Дала оха мархий баттахь гечдинчарех, жоьжахати цӀарах хьалхадаьхначарех, къинхетаме бинчарех, барам боцуш ял еллачарех, доӀан жоп деллачарех, Лайлатул-Къадри буьйсанна кхаьчначарех, Дала шена гергахь хьехийначарех дойла-кх вай. Веза-сийлахь волчу Дала хӀара мархий бутт кхаба ма-безза кхаьбначарех, лара ма-безза лаьрчарех дойла вай. Веза-сийлахь волчу Дала оха мархий бетте а ца кхачалуш, Делан эхарте дӀабирзина болу вай дайшна, вай нанош, вай йижарш, вай вежарш, вай йийр йолу Ӏамал цунах бахьанех бахьана хӀоьттина, Дала уьш а къинхетам бинчарех, гечдинчарех, жоьжахати цӀарах хьалхабаьхначарех бойла-кх. Веза-сийлахь волчу Дала беркате йойла-кх вайна хӀара хан.